rohanta i. Amangboru Raja Tambunan. Olo. I do natuatua, sai jolo ninangnang do inna asa ninungnung. Jolo pinangan do asa sinungkun. Ia nunga hupasahat tongka, nunga bosur hami mangan di dalan na las i. On pe amangboru, na manungkun ma hami. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna, asa marboaboa ma Raja Tambunan Lumban Pea. Boti ma. Mauliate ma di raja i, ia di marpanangkapi ma tu raja i di tutu ni indahan masak na hupaboa hami na hupasahat i. Molo di inna si Pelegon di bulan na si Buton-Buton. Dohonon ma tong songon inna dua-dua. Laho na marhangko di atas di robean, sagat ma hita tong na manganhon, lam tutan gandana ma di suhut bolon, mangarean. Anggo hata ni suru ni bahan na hupasahat hami tu raja i. Suhut bolon ni raja i, raja nami. Panggabean parhorasan do raja nami. Mauliate ma amangboru, mansai las roha nami umbege alus ni amangboru, didok amangboru panggabean parhorasan do hape didok ni sipanganon na tabo langsung sasagat tongka i. Amangboru, hombar tu boaboa ni amangboru panggabean parhorasan, ba, dohonon nami ma tong asa bagot na marmeang ma inna diagat, bagot na marhalto ma inna diagatan. Dung marmeang, horas ma hami antong na mangkasagathon, martambatamba ma di hamu na mangalean. Amangboru Raja Tambunan, di sian panggabean parhorasan. Tontu adong ma na naeng sitaringotan. Alani i na marpanangkasi ma hami, asa tangkas ma tutu uju Purba tu Mangkasan, uju Angkola. Tangkas ma hita maduma, tu Mangkasan ma na mamora. Tangkas di panggabean parhorasan, ba tangkas ma di abang amangboru, dia ma na naeng sitaringotan. Boti ma amangboru. Jadi ma tutu jala horas raja nami. Dia marpanangkasi ma raja i. Di situhu ni dalan masak dohot situhu ni panganon na hupasahat hami. Asa tangkas ma. Didok natuatua raja nami, tangkas do hombar, tangkas ma hita tutu. Maduma tu Mangkasan ma di na mamora. Emma tutu. Di situhu ni dalan masak. Marpanangkasi raja nami, hamu di hami bolon-bolonmuna. I do tutu. Balga tutu ianakhon. Paholi-holihon. Balga marmur-mur inna boru pahutaon. Raja nami raja bolon. Ro hami nuaeng pasahathon na torop di ame-ame na gompang ni pusu-pusu nami. Ia nunga magodang anak nami beremuna. Mardalan i ma tu hutamuna di Raut. Pajumpang dohot boru ni raja i. Jala tubu i do parsaoran nasida. Jadi mangalualu ma anakkon nami beremu tu hami, nunga tubu dijumpangi boru ni tulang i. Burju do tulang i dohot pariban i. Na roha nami nian raja nami, apala di tingki on pasahaton nami ma songon na manungkun. Tadua hata ma hami, unang gabe holan hata ni naposo be. Asa sahat ma tu hata ni angka na tua-tua. I do ni hami raja nami. Mauliate ma amangboru Raja Tambunan Lumban Pea. Mansai las roha nami umbege hata ni amangboru. Didok amangboru, bere nami ro mardalani tu huta nami on ate. Jadi amangboru, ai torop do bere nami, suang songon i nang boru nami pe torop. Jadi molo boi nian amangboru, ba denggan ma tu di hata ni amangboru. Bere nami na dia ma nuaeng on na ro mardalani tu huta nami on, jala ise ma goar ni boru nami na mangunduk hata ni bere nami. Asa hombar tu sian do hutangkasi hami, hami na mardongan sahuta, suang songon i nang boru nami, suang songon i nang hami na marhahamaranggi. Partingkian on hupasahat hami tu amangboru. Mauliate ma di hamu raja nami, tulang nami na burju. Toho do tutu, torop do boru ni raja i, jala torop do beremu. Ia beremu na margoar Dokter Otniel Kaliunggu, Kalianggi. Dia Kalalingi, Kalalingi, Pandapotan Tambunan, i ma goar ni beremu anak nami dohot borumu. Na margoar Dokter Otniel Kalau perempuannya bukan laki-laki. Dohot boru ni raja i na margoar Dokter Christine Christine Mister Lestari boru Sitorus. I ma raja nami, boha raja nami. Mauliate ma amangboru, nunga tangkas dihatahon amangboru goar ni bere nami, i ma Doktor Otniel Kalalinggi Pandapotan Tambunan Lumban Pea. Olo, jadi,